Mselxir fell-awen, fell-akent, kunwi i d-yettɣaman yid-neɣ yal tameddit. S lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ ɣur-wen s tunṭict gar ifassen, akken ad ken-sferḥeɣ s wayen akk ara d-nawi. Yal tikkelt, anta tamaṭ uɣur nrezzu, akken ad wen-d-nawi tiɣri n lɛali, ad wen-d-nawi asefru n lɛali, d inebgi n lɛali. Ass-agi, am tikkal-nni iɛeddan, acḥal n tudrin f i d-ɛeddaɣ. Meɛna, wwḍeɣ ɣer yiwet n temnaḍt, mmektaɣ-d yiwen weḥbib aqdim, nniɣ ad rzuɣ ɣur-s. Sṭebṭbeɣ ɣef tewwurt, iqubel-iyi-d s ucmumeḥ. Dɣa serrḥeɣ-as i teḍsa, almi yeqreḥ uɛebbuḍ-iw. Wagi d yiwen i yeglan akk yis-sent. Ma terriḍ ar ccna, icennu. Ma terriḍ ar ssinima, d win ay d annar-is. Ma terriḍ ar usefru, sel kan teqqimeḍ. Ma terriḍ ar les scénarios, atan din. Ma terriḍ ula ar leqraya, d win ay d aɣrum-is. Yella yesɣar tafransist deg uɣerbaz amenzu. D lesnin i d-yewwi akkenni. Almi yeffeɣ la retraite, dɣa yestufa-d. Yerra-tt i tira, yerra-tt i ssinima, yerra-tt i usefru. Ihi, taddart anda rseɣ, attan akkinna di leǧwahi-nni n Tizi Ɣennif. Kemmleɣ ar Mkira. Ɛeddaɣ ar Imɛanden. Dinna i ufiɣ arfiq, aḥbib, ameddakel, umi qqaren Muḥ Bugasi. Anwa ur t-nessin, anwa ur d-yesseḍs, anwa ur yeǧǧi ad ixemmem acḥal d abrid, yal awal i d-yenna. Nekk ass-agi, wwiɣ-awen-t-id d inebgi, ad yili yid-wen qrib azal n tsaɛet, waṭas ara ɣ-d-yeḥku ɣef wayen akk i yexdem, ɣef wayen akk i yedder, d wayen akk yebɣa ad wen-d-yini. Ansuf yes-k, a ɛemmi Muḥ. Saḥit. Mi twalaḍ, ad twaliḍ afennan yessusem, neɣ ihder-d d afennan. Mais meɛna, ẓer kan d acu ara d-yini. Ur teẓriḍ s wacu ara k-id-iqabel. Wissen kan, akken qqaren, mi ara twaliḍ uglan n yizem, balak ad tɣileḍ d taḍsa i d-yettaḍsa. Akka ay d afennan, afennan dɣa banen-d wuglan-is, meɛna netta s teḍsa. Saḥit. Ḥemmleɣ leqdic-ik, a ɛemmi Muḥ. D ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Meɛna, ma qbel akk ad nekcem akk di tiki, ini-yi. Ana. D awal-ik, d iles-ik i iqeṭṭiɛen neɣ d allen-ik? I sin. I sin. Mi d acu d-yeffɣen gar-asen? Txedmeḍ-iyi-d akka. I sin, a Ccix Ḥsen, i sin. Mi d acu d-yeffɣen dagi? Yeffeɣ-d la victoire, un V. Ah, bah oui, eh ben, Dda Muḥ yezga d la victoire, d ayen yessefraḥen. Awal ɣur-k ihi, a Dda Muḥ. Acu nniɣ nekk, awen-d-nniɣ tanemmirt mi ɣ-d-tɛerḍem nnuba-yagi. Tanemmirt, tuklaleḍ, ttwattiliḍ d inigi, aql-i d lechur-ayagi i mi ttabaɛeɣ deg. Ad k-iɛuzz Rebbi. Meɛna, almi d ass-agi i yekteb lmektub, u tanemmirt-ik imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Bla mezya, a Ccix Ḥsen, bla mezya, labeɛda d aḥbib i yi-d-iɛerḍen. Ad k-iḥrez Rebbi. Akka. U bla mezya, nekkni mi ɣ-d-tsiwlem ad nruḥ, aniɣer i ɣ-d-tsiwlem ad nruḥ. U surtout nekk ma yi-d-tsiwlen akka, nnubat am tikka dagi, ttafeɣ iman-iw. Akken ttafeɣ ula d nekkini iman-iw, mi ara d-afeɣ akkagi inebgawen i d-yettarran taḥjurt, akken qqaren. Susmeḍ. Ttṛajuɣ a Ccix Ḥsen. Ah, wa keččini ẓriɣ yewjed wawal-ik yal mi d-nesteqsa. Alors, Muḥ Bugasi yebda lecɣal-agi akk n lfen, tenniḍ-iyi asmi telliḍ di l'école primaire. À peu près. Mais amek akkagi, anwa akka i k-id-yevaksini? Ulac ḥetta le vaccin, lukan d le vaccin, lukan d le vaccin tɛawdeɣ-as. Ah oui. Ah oui, lukan. Donc, kul yiwen acu, ma d-ilal, kul yiwen acu d-yettawi yid-s. D'accord. Wa yiwi-d yid-s lfen, wa yiwi-d yid-s la maçonnerie, wa yiwi-d yid-s la cuisine, kul acu d-yid. Nekkni ṣaḥ-aneɣ-d waki, la nettneɛtab deg-s. Axaṭer, tezmiḍ-d lmux-ik. Deg-s leɛtab, deg-s leɛtab. U seg wasmi d-cfiɣ ketbeɣ. Acu, tiswiɛin, nettmuqul ayen yellan, tikwal ad tebɣuḍ ad tketbeḍ, ulac acu ad d-tiniḍ. Mi ara zeqqfent tikta. Ulac acu ad d-tiniḍ. Ṭṭef astilu, neɣ ṭṭef ayen i k-yehwa, ṭṭef abali, neɣ frottoir, y a rien à dire, y a rien à dire. Mais ma d-steqsin? Ma d-steqsin, ur tettḥebseḍ ara. D'accord. Ɛemmi Muḥ, nniɣ-d yecna, nekkini s timmad-iw, découvriɣ-k-id asmi sɛiɣ, akken qqaren, 19 iseggasen di leɛmer-iw. Dɣa akka, asmi tecniḍ ɣef umaṣṭuten i d-yebdan lebni sufella. Asmi tecniḍ ɣef la maladie générale. La maladie générale. Bah oui. La Mercedes. La Mercedes. La Mercedes, ula d la Mercedes, lawan-nni tella en vogue, ur tt-tezgileḍ ara. Alors, la maladie générale-agi, acu d-teḥkiḍ akk deg-s? La maladie générale, lweqt-nni a Ccix Ḥsen, tuɣ ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ kra n temsal. C'était pas évident. Rran-aɣ takmamt, meqbel tagi n tura. Meqbel tagi n tura. Lweqt-nni maladie générale, à peu près, ttwaliɣ taswiɛt, lukan qqar-as, lukan ad truḥ teswiɛt-agi, ha-t-a waniɣer ara teffeɣ. Ṣafi, imir-nni tebdiḍ aciri. C'est une maladie générale. Tura ṭṭef-d win i k-yehwan, efk-as imelyaren, efk-as ayen i k-yehwa, tesseḍ akken i k-d-igutiɣ. D'ailleurs, aql-aɣ ad nettwali u neẓra nesɛa leḥbab, dɣa akka sɛan imelyaren u xtaren ad ruḥen ḥerraga, u ad ttɛicin, ɛacen dihinna di tmurt lberrani, sans papier, wala imelyaren-nni yesɛa dagi. Ayɣer? Axaṭer qeḍɛen layas, ur uminen ara belli taswiɛt ad tbeddel, d ayen i ten-yeǧǧan ruḥen. Keččini twalaḍ-tt akken, U Mercedes-agi, Mercedes-agi di lweqt-nni, cfiɣ kan anida, d taki la Mercedes i yesheblen kra n werbaɛ, fell-as mi iɛedda useggas, démarre s uṭebbaɛ, à peu près Mercedes, laver les rétroviseurs sufella ukapot, tesɛa réservoir. Lweqt-nni, c'est vrai, lɣaci ḍsan Mercedes, ttaḍsan. Nekk di lbal-iw ẓriɣ belli ad d-yas wass anida tfaqen belli c'est pas une Mercedes. Ah, bien sûr. Yelḥeq le 5 octobre 88. Ɛiwdeɣ i la chanson n Mercedes, lakin isem-is Lezzayer tedda poids mort. Ih, ya ddini. Mbeɛd ṭṭfeɣ à peu près le texte n Mercedes, ɛawdeɣ-as une deuxième version. Tamuɣli nniḍen. Anida sfehmeɣ-t-id, anda i sen-d-nniɣ mačči Mercedes i yesheblen kra n werbaɛ cette fois-ci, xaṭi. Tura Lezzayer tedda poids mort. Anda i sen-nniɣ Lezzayer akka am ṭunubil, chef de gouvernement ar zdat, acifuṛ d ayen ibanen wat. Lwuẓara tekkan ar deffir. Ad nettnadi ɣef cceɛb anida-t, ziɣen di la Mali nemrat, ihi ad tt-neḥbes kan ay axir. Ah, ya ddini. Tagi d tamuɣli n ufennan, yettwali kulci, ur izeggel ara acemma, yerna yettaf-d imeslayen i d-yettasen swaswa. Alors, la Mercedes-agi tura, ass-agi amek i d as-teḍra? Mazal-tt, akken qqaren tleḥḥu neɣ tuɣal sur cale? Asteqsiḍ ɣef Mercedes a Ccix Ḥsen. Seg ṭuli au mécanicien, seg mécanicien au électricien, jamais tuɣal-d au garage. Ay, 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 ad yili Rebbi yid-k kečč i tt-yesɛan ihi. Ala, xaṭi, ala, ur d-nniɣ ara sɛiɣ, xaṭi, ur d-nniɣ ara sɛiɣ. Remarque, mais la Mercedes a gma, teẓriḍ, ur tezmir ara ad tṣeḥ ccix. Parce que, ccix ur t-id-tṣeḥ ara Mercedes, Maruti, neɣ 86 ad tehder ccix Mercedes, xaṭi, quand même. Akka, mi lawan-nni i llan ttargun, yak imir-nni ɣ-ttɛeddan Dallas. Les années-nni irkelli ɣ-ttɛeddan Dallas. Lweqt-nni tuɣ tettwassen akka gi Honda, tettwassen, mi nekkni lweqt-nni, nekk, Mercedes-agi, ayɣer xtareɣ-as Mercedes, ça pouvait être autre chose, hein. Mais bien sûr, mais meɛna teẓriḍ, kečč teẓriḍ ɣef acu d-tettmeɛniḍ. Mercedes, c'est le prestige du luxe. Deg yisem-nni-ines par rapport à la société di lweqt-nni. Mi nekkini muddeɣ-as une valeur, ce qu'on appelle une valeur avancée. Je projette à peu près la valeur s muddeɣ akken je la ẓriɣ belli ad d-yelḥeq wass anida je devais refaire. Ilaq ad s-ɛawdeɣ i Mercedes-agi bac lɣaci ad faqen belli mačči d ayen i teqsdeḍ. Mačči kan d taḍsa. Bɛila a win yettaḍsan gar lqima i teḍsa-ik. Bien sûr, quand même, afennan mi ara d-yebnu asefru-ines neɣ mi ara d-yexdem tizlit-ines, mačči kan bac ad neḍs. Yella yizen ara d-nelqeḍ, tella tmuɣliwin, ɣef wayagi, akken qqaren, mi ara nruḥ ad nessenqed tira, le comédien, mačči kan ɛedda ad tesneqdeḍ, axaṭer ilaq ad d-teɣreḍ gar les lignes, u ilaq ad tneqreḍ ula d awalen-nni akken ad twaliḍ d acu yellan daxel-nsen, u d ayen si i ɣ-d-yettawi gma-tneɣ Muḥ Bugasi. Qqaren-ak daɣen a Ccix Ḥsen, ddeqqat yettqraḥen ttruḥunt-d s teḍsa. Mais bien sûr. Ma tufiḍ axṣim-ik tesseɣliḍ, tufiḍ axṣim-ik tesseɣliḍ, yekker-d ad taḍsa, donc ur terbiḥeḍ ara. Eh ben oui, llant tiyitwin, llant tiyitwin, llan wawalen, llan wawalen, qqaren-ak leǧruḥ qqazen ḥellun, yir lehdur qqazen rennun, mais meɛna mi ara d-asen s teḍsa, syagi i k-d-sluffun, syagi i k-d-ṣerbken, d tigi i ixeddem gma-tneɣ Muḥ Bugasi. Deg 2015, daɣen, Muḥ, mbeɛd tirmit-nni tamezwarut di la cassette i yellan lawan-nni di 86, yerna-yaɣ-d yiwet n tkaṣiṭ nniḍen anda yenna-t-id, yerna igerrez-it-id, yenna-yak, nniɣ-d yehwa-yi. Acu i k-d-yehwan lawan-nni? Ayɣer i k-d-yehwa déjà? Yekfa wawal. Waki d le produit aneggaru. Produit aneggaru en 2015. 2015. Ah, nniɣ-d yehwa-yi. Ce qu'il y avait à dire, ilaq ad t-id-tiniḍ. Tesmareḍ-t. Tesɛiḍ lḥaǧa ɣef wul-ik ad tt-id-tiniḍ, ini-t-id. Iba ini-d. Nniɣ-d. D acu d-tenniḍ? Nniɣ-d, acu, ɣennaɣ-d ɣef, cniɣ-d ɣef la télévision, acu d-seknen daɣen, au lieu zik, acu d-nnan daɣen deg ujurnal, acu d-seknen daɣen, anda seknen-d lbarlaman, les députés amek msaman, ttqeṣṣiren di laman, la paye tettali, à peu près. I ccɛeb amek i d as-teḍra? F ikabaren i lweqt-nni. Ah, kan dɣa, inaɣ-d ciṭṭaḥ ɣef ikabaren-agi? Ɣef ikabaren-agi tella yiwet, jebdeɣ-tt-id ɣef ikabaren. Meqqret. Ɣas ini-d ad nsel. Anida ttwaliɣ iman-iw d zzaɛim deg ukabar. I di tilawt? Ttwaliɣ iman-iw d zzaɛim deg ukabar. U lḥemdullah, ur lliɣ ara akken ttwaliɣ akken. Eh ben, lukan ad ndemmeɣ. Non, mais lukan akken i telliḍ, ur cukkeɣ ara ad k-id-ɛerḍeɣ ass-agi. A Ccix Ḥsen, wagi isem-is ipartiyen. Tajmaɛit-nneɣ d lmital. Xas qwan deg-s wactal. Ar zdat kan i tettektal, tleḥḥu s umilimitr. 2% deg-sen d lɛuqal. 80% d iɣyal. 17% d imehbal, ṣafi yeslek yiwen d nekk peut-être. Nnulfan-d ikabaren, ikustimen ičamaren, tikrabaḍin i yennuren, la tettfuḥu čekčuka. Izamaren qqlen d akraren, ksen jmiɛ ttemseḍfaren, mxerwaḍen akk yimraren, nekkni s ccɛeb en tout cas. D la mentalité i yudren. Nwulef-iten ttgembiren, asma nkelxen imiren, nettdullu ansi d-nekka. Aqaẓalen i d-yugaren si tkuzint imukaren, d lmeqla i bɣan ad t-rren, mi srid neɛqim lebda yerka. Ccaf uparti-nneɣ d aɣzal. Ixneɛ, heureusement mačči d nekk. Ccaf uparti-nneɣ d aɣzal. Seg wasmi s-d-cfiɣ i t-mazal, deffir n leḥkem yettazzal, iteddu à peu près yettḍac. Ipartiyen-agi s lekmal, ssendikat neɣ d lɛummal. Teččur tberwiṭ la tettmal, anwa tt-idemren ulac. Mi k-d-ḍeggren aẓru deg usebbaḍ, s tmaziɣt ad k-sɛelfen mxebbaḍ. Mi k-d-sɛelfen alamma tqebbaḍ, ad d-azlen ar ɣur-k s tferciḍin. Ddeɛwa attan temxerwaḍ. Kra la ceṭṭḥen agemmaḍ, wid d akka mi yuẓaḍ, sɣawen mi yuẓaḍ, nekkni neggad kan timellalin. Nekkni s Leqbayel nettuɣaḍ. Nesɛa zzux, nesɛa leɛyaḍ. Lebḥer-nneɣ lukan ad d-ifaḍ, d lgudru ara d-yalin. I lxareǧ tebrikulaḍ, fi lwaṭani tejjulaḍ. Tessiliḍ lefran tkulaḍ s la première seg wacḥal snin. Mhetwin, ma tecfiḍ normalement cfan akk, mhetwin ula di ṣṣeḥra. Ah bah oui. Mhetwin ula di ṣṣeḥra, sɣelḍen-ten ɣef lgaz, ɣef lgaz n ṣṣexra. Kiwi-d Rebbi ɛacu n lemsexra, i sen-yennan ad wen-yerhej aman. Dɣa ḥesben-tt d lemḍerra. Ffɣen-d ad ttcalin di berra, lameɛna ya hel tara, est-ce que nezmer ad neẓẓeg ifki seg leɣman? Ipartiyen iqdimen. Ipartiyen iqdimen. Enfin, wi kan i d-yeqqimen. Di lmerqa ttleqqimen s tferciṭ kul wamek yettḥerric. Ɣef yejdiden-agi yettasmen, yak d ddula i ten-ideɛmen, d lardwaz i ten-iḍelmen, iɣurr-iten ṭṭebcur si zik. D iqendyar neɣ d ikustimen, quel que soit win i tt-iḥekmen, d idrimen akk i ttcemcimen, lkud-nsen yiwen a nnger-ik. Qqlen yergazen am umḍur, nzan s leqhawi s leftur, akustim s tfawt uqendur, dommage, teɛwej lexyaḍa. Lmux yekrez yeqqim d lbur. Ar daxel, asaɣur yettimɣur. Lefhama yečča-tt unaɣur, d buzelluf teǧǧa cyaḍa. Yewweḍ-d nneqṭa lḥessasa a Ccix Ḥsen Tut. Ṣaḥit. Leḥzab n lmuɛaraḍa. Ah, ya ddin. Gar-asen pizza tebḍa. Kra rrifuzan leɛraḍa, wiḍ nnubgan ar ddustur. Wa s ṭṭbel, wa s lɣiḍa. Wa s zzkara, wa s lemɣiḍa. La cocotte yufeg-as leɣḍa, la tettpirdi axxam yebda yettfur. Rran ssiyasa d luḍa, wtan-tt-id yakk d cclaḍa, tegma-d bien tefka-d lfawḍa, lxerṭi di tlemmast yettnur. Tekker-d lalla lxaluḍa, tcebbeḥ-d terra-d lfuḍa, s taɣect-nni n tikerḍa, teḥma tqaɛet ay agejdur. Ad d-iniɣ. Ad k-yeḥrez Rebbi, tufiḍ-asen-d akk awalen, tɛeddaḍ-d akk fell-asent, teḥkiḍ-aɣ-t-id. Fell-aɣ kan ad nefhem, fell-aɣ ad d-nelqeḍ, u ad d-nemmekti d acu yakk i iɛeddan ɣef uqerru. Tanemmirt-ik, gma Muḥ Bugasi. Muḥ Bugasi yessaweḍ almi yexdem 18 n tkasiḍin, u tlata txedmeḍ-tt s taɛrabt, l'arabe populaire. Donc, teḥkiḍ-d akk fell-asent. D acu yakk tecniḍ di tigi nniḍen? 18 les produits, mačči d cwiṭ. Oui. Win, le produit, yeɛni, nekk i yi-iɛeǧben. Win i k-iɛeǧben keččini. Ur d-qqareɣ ara aneggaru-yaki, parce que aneggaru-yaki nniɣ-t-id yehwa-yi. D ṛṛay-ik. Nniɣ-d yehwa-yi, ayɣer ur d-nniɣ ara ayen bɣiɣ ad d-iniɣ nekk? Nniɣ-d ayen ttpensin medden. Bien sûr. D'ailleurs, qqimeɣ di 7 chur, nniɣ-d yehwa-yi, qqimeɣ di 7 chur, steqsiɣ lɣaci, à chaque fois ma yi-d-yini yiwen tamsalt, jemɛeɣ-tt. Mais safi dagi tuɣaleḍ d amesǧernan. Ala. Tjemɛeḍ-d tikti n lɣaci, u keččini s yisem-ik d amedyaz, tgerrzeḍ-as-id tameɣrut. Anda ufiɣ, mi slen medden, kul yiwen yufa ayen yebɣa deg-s. Yeɛqel iman-is. Mais le produit n wid muddeɣ-as azal mliḥ i tmedyazt, kter n wakk i d-nniɣ akka, d winna, l'analyse philosophique du peuple. D acu l'album-agi d-yedda? Yeffeɣ-d di 2005, di 2005. L'analyse philosophique du peuple. Ah, wagi ilaq ad nehder fell-as daɣen, xaṭer ça mérite. Twalaḍ, qqaren amedyaz d inigi n tallit-is, d lemri n tmetti-is, u d amesǧernan n temnaḍt-is. Donc, keččini dagi txedmeḍ-t-id di tlata. Tuɣaleḍ d lemri, tuɣaleḍ d amesǧernan, u telliḍ daɣen d inigi ɣef wayen i d-nedder. Keččini, akka, d kečč i yettnadin ɣef isental neɣ d nutni i d-yettasen? La, kul taswiɛt amek a Ccix Ḥsen. Des fois, ad nadint nitenti, nerwel fell-asent. Ay, tidak, tinna acḥal tewɛer. Des fois nadi nekkni ur d-nettaf ara. Ur d-ttafeḍ ara. Qqareɣ tikwal, ẓriɣ ara ma teḍra-yak ula keččini, tikwal ay d-ini yiwen 2000, ass-n acḥal i nekkni 2000 tikwal. Oui, xaṭer tikwal lmux-nneɣ yezga yecɣeb. I tikwal daɣen, même la mémoire tettsaturé. U tikwal ur tettfaqeḍ ara, aql-ak tettqehwiḍ ṣṣbeḥ, ur tettfaqeḍ ara ma tufiḍ-d iman-ik ad d-thedreḍ s yisefra, ad tettaruḍ asefru, ur tettfaqeḍ ara. Eh ben, kul mi ara d-tas tikti, ad s-nini mreḥba. Ɣas ma tikwal, ẓriɣ ara ma tḍerru-yak i keččini, nekkini ḥemmleɣ mi ara aruɣ asefru, ad t-rreɣ de côté. Ur ttuɣaleɣ ara ɣur-s alamma d, des fois aseggas, ɛamayen, ma t-id-ddmeɣ qqareɣ-as, aw, mačči d nekk i t-yuran. Axaṭer, akken qqaren, tewwi-t-id tehregt, nura-t, nɛedda akkinna. Meɛna Muḥ Bugasi ur yeqqim ara kan d amedyaz, d acennay, yekcem daɣen ɣer wennar nniḍen, d annar n ssinima, annar n la vidéo, dɣa akka deg useggas n 1993, dinna i yekcem ɣer ccɣel-agi. S wacu i tebdiḍ? Acu n leqdic s wacu i tebdiḍ annar-agi n ssinima? Bdiɣ kecmeɣ au grand portail. Mačči si tewwurt, si le portail. Si le portail, ama rrezg-ik. Kecmeɣ direct di lfilm, rôle labas bih, parmi les deuxième, troisième rôle, lfilm-nni Baba Muḥ. Baba Muḥ, Allah ibarek. Anwa i d le réalisateur-ines? Smaɛil Yazid, ad t-idker Rebbi. Ah, Yazid Smaɛil, ad t-idker Rebbi s lxir. Dɣa nettsellim fell-as, ula d netta d yiwen, d lfilm i d-iɛeddan deg 2010. Akken, 2010. D'ailleurs, d lfilm i iɛeǧben mliḥ i lɣaci, anda i d-iban am yal tikkelt gma-tneɣ Muḥ Bugasi s tmuɣliwin-ines, s les gestes-ines, ladɣa s wacu i yettwassen, acḥal yewɛer Muḥ mi ara yekres wenyir-is, neɣ mi ara d-yejbed taɛekkazt-is, neɣ Dɣa d tagi di, qrib d tagi la condition, wi s-hedreɣ deg réalisateur. Eh ben voilà. Donc, ufiɣ-tent-id. Ad tleɛbeḍ rôle di lfilm, ulac tinna, gul zeɛma. Ah non. Ili-k d kečč. Ili-k d kečč. Ili-k d kečč, ini-t-id akken twalaḍ. Tinna, gul zeɛma neɣ nniɣ-ak-d ini-d akka, ini-d akka, ad teffeɣ si ccɣel robotique. D'ailleurs, dɣa nekcem ɣer deg wannar-agi, annar n l'improvisation en tant que acteur. Twalaḍ, mi ara turareḍ di ssinima, donc ad d-iruḥ le réalisateur, ad d-yefk le scénario-ines et tout. Et généralement, dɣa akkagi, mi ara d-naf isegbaren am keččini, ẓriɣ ad k-id-yefk, ahat yesɛa 10 n yifyar, acḥal i t-yettarra Muḥ? Di lfilm akken Baba Muḥ ur teḍri ara. Ah oui. Ur teḍri ara, nekkurija-d quelques, ciṭuḥ kan akka. Mais tuget n tegnatin, Muḥ irennu-d sɣur-s. Xaṭer réalisateur-nni, netta s taɛrabt, d aɛrab, donc yezmir ara ad yefhem acu. Inek mada bik ad tiliḍ d allen-iw en kabyle, lluɣa-nni, ah, d'accord. Mais anida l'improvisation tleɛɛeb le rôle mliḥ di Bergaz 2, mačči Bergaz 1, Bergaz 2. Di Bergaz 2, qrib 40% n uxeddim c'est de l'improvisation. Yerna yettas-d s lqis. Ayɣer? Xaṭer les acteurs-nni akk c'est des gens sɛan l'expérience. Sɛan l'expérience irkelli, ama d Sami Ɛellam, ama d Ḥusin Ayt Genni, ama d yakk widak i d-yuraren dinna. D'ailleurs, yettɛawan mliḥ wannect-agi, mi ara txeddmeḍ di lfilm surtout, ad d-tafeḍ akken qqaren, s timmi fiḥel imi. Beṣṣeḥ. Ad k-d-yefk le réalisateur le rôle-inek, meɛna awal-nnes ɣur-k. Ad sen-d-ternuḍ akk, les acteurs-nni neɣ les double lɛibad, tout le monde était modeste. Mačči d lɛibad yettarran ɣur-sen. Akken nxeddem di le tournage i nella di berra. Voilà, naturellement. I nella di berra. Tikwal uqbel ad nruḥ ɣer le plateau de tournage, il y avait pas de scénario. D'ailleurs, à 10 minutes, 15 minutes, ad neṭṭef lfekra, ad d-yessiwel s amakini, ass-agi on va traiter le sujet-agi n waman, acu tenniḍ? Après fell-awen ad s-d-tkemmlem. Eh oui. Eh ben, ayagi yelha mliḥ, axaṭer akka, teẓriḍ déjà, ama d les anciens neɣ ama d Rwiced, ama d Werdiya Ḥamiṭuc, ama d wiyaḍ akken llan, yal, d'ailleurs ḥemmlen-ten mliḥ les réalisateurs, ttɛawanen-ten aṭas. Mi ara k-d-yefk une idée, keččini ad s-tt-id-tcebbḥeḍ, u ad s-tt-id-tesmuɣreḍ, d ayen i yelhan mliḥ, mliḥ. Daɣen, Muḥ Bugasi yurar daɣen deg yiwen n produit vidéo deg useggas n 1994, anda lfilm-nni tsemmaḍ-as Les 14 pépés de Caɛban. Dagi bɣiɣ ad iyi-t-id-tesfehmeḍ. Xaṭer ẓriɣ ula d wid i ɣ-d-yettwalin ad syin ad fehmen d acu-ten isekkilen-agi PP n Caɛban. Les 14 pépés n Caɛban, c'est un produit vidéo, d yiwen secrétaire général d'un parti. Steqsayen-t sin les journalistes. Fkan-aɣ-d le programme-inek, netta ur yesɛi ara programme. Fkan-aɣ-d tamuɣli-inek, netta ulac. Isemma-yas nekk, yis-n nekk le programme-inu, c'est les 14 pépés de Caɛban. Alors, les 14 pépés-agi, PP, par exemple, peuple perdu. Oh là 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 là. Politique pourrie. Aṭas n leḥwayeǧ. Ṣafi, aṭas n twaɣiyin i yellan daxel. Aṭas n leḥwayeǧ i yettkumasin spi, spi. Donc, dagi, tleɛbeḍ-d le premier rôle, neɣ d acu le rôle i d-tleɛbeḍ? Xaṭi, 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 deux journalistes steqsan un chef de parti, mačči d lfilm, c'est un produit vidéo commercialisé. Ah, d'accord. Eh ben, tanemmirt-ik, gma Muḥ. Avec deuxième, toujours. Eh ben, nettsellim akk fell-asen, wigi ukud tqedceḍ, d nutni i ɣ-yeǧǧan akken nissin ugar, wa nwali leqdic-inek. Gar les films akk aydeg i yettekka Muḥ Bugasi, anwa lfilm deg aydeg i tḥusseḍ belli tefkiḍ-d vraiment ayen akkenni tettḥussuḍ, ayen akken i yellan deg-k? U tḥusseḍ belli d kečč, d Muḥ Bugasi. On n'a pas senti cette liberté. Ur fkin ara la liberté ad nexdem akken nebɣa, mačči akken nebɣa. Akken iwilem, parce que ad txedmeḍ akken tebɣiḍ neɣ akken bɣan nitni, c'est pas du cinéma. Mačči kif kif, ad txedmeḍ akken iwilem. Sauf di Bergaz 2. Bergaz 2. Bergaz 2, c'était à peu près une condition. On était obligé, on était mis dans la presse. Ɣeṣben-aɣ-d. Ah, d'accord. Nnan-ak, fkan-aɣ kan 3 ayyam, ad txedmem neɣ ur txeddmem ara. Nekkini, j'étais convaincu belli xedmen-aɣ-d akken i wakken ur t-nxeddem ara. Donc, tqedfem-ten. Nenna nekkni ad nexdem, et la seule façon de réussir un projet, si ur ttaruḍ ara nnig n wakken telliḍ. Nekk ssneɣ Ccix Ḥsen, Ccix Ḥsen. Bien sûr. Ouais. Un bon scénariste, mi ara yekteb le scénario, telliḍ di lbal-iw, bɣiɣ ad k-muddeɣ un rôle, ur kettbeɣ ara yenna-yas X, Y, yenna-yas Ḥsen et Muḥ. Voilà, donc ad tiliḍ dans la réalité. Il faut prévoir des rôles sur mesure. Eh ben, tanemmirt-ik. D'ailleurs, Bergaz, twalaḍ, il a fait un grand succès. Et d'ailleurs, dɣa surtout keččini akked Sami Ɛellam, tbanem-d mliḥ à l'affiche. Et almi uɣalen les gens s'identifient ar ɣur-wen, ttɛanaden-ken, u ttnadin fell-awen. D ayen, d'ailleurs, les deux séries walaɣ-tent mliḥ, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Tanemmirt akk i wid i d-yettekkan di leqdic-agi. Ur nfaq amek iɛedda lweqt yuzzel. Azgen di tedwilt iɛedda, newweḍ-d ɣer tewriqt n udellel, attan ar ɣur-wen, kunwi d-yeqqimen yid-neɣ. Tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ, twalam-d tiwriqin-agi n udellel, u teqqimem-d daɣen ad tettarǧum aḥric wis sin di tedwilt-agi, yakk d inebgi-nneɣ, Muḥ Bugasi, akken i d-nniɣ, d amedyaz, d anaẓur, ixeddem ssinima, ulac acu ur yexdim ara deg wannar-agi n lfen, anda i terriḍ yella, yerna anda terriḍ igerrez. U anwa ur nḥemmel ara Muḥ Bugasi di leqdic-ines, di yal aḥric, axaṭer d win i ixeddmen seg wul, donc ayen yexdem yettruḥu ɣer wul. Ma nɛedda tura daɣen ar yiwet la série télévisée daɣen i yesɛan un grand succès, ḥemmlen medden, tabaɛen-tt yal iḍ, tinna Ceɛban di Remḍan. Tagi, anwi tt-yuran, a Muḥ? Ceɛban di Remḍan, yewwi-d Rebbi yura-tt Munṣri. Nettsellim fell-as. Munṣri akked Acruf Yidir, à peu près. Munṣri akked Acruf Yidir. La série telha mliḥ, ula d izwel i s-xtaren igerrez. Nekkini ssawlen-iyi-d bac ad sen-xedmeɣ la chanson, le générique. D'accord. Eh ben, d'ailleurs, ula d Bergaz, kečč i s-ixedmen la chanson, le générique. La chanson, le générique. Et d'ailleurs, twalaḍ, ḥemmlen-tt akk medden, ttarǧun ad d-iɛeddi, ula le générique-nni ḥemmlen-t aṭas, aṭas. Meɛna, ad nuɣal alamma d laṣel. Ad nuɣal almi d tazwara n leqdic-inek, anda i yebda gma-tneɣ Muḥ Bugasi yessefruy. Nniɣ-d yesɛa yiwet n tmuɣli qeṭṭiɛen, yettwali lumuṛ s yiwet n tmuɣli akken qlil win i tt-yesɛan akken, donc yettgerriz-as-id imeslayen. Wagi, asefru-agi, isemma-yas Zeɛma kečč d aqbayli. Ayɣer i tewwḍeḍ tefkiḍ izwel-agi? Yettuḥettem-d fell-ak. Ay, tura, kečč d aqbayli, neɣ zeɛma kečč d aqbayli. Mačči kif kif. Bien sûr. D lebḥer i gar-asen. Eh, wallah. Am tura nekkini zeɛma d aqbayli. Mais yezmer ur ttiliɣ ara d aqbayli akken iwulem, parce que aqbayli, y a pas de définition, y a pas de référence. Ah, wala les repères. Ah, wala les repères llan a gma. Mi ara d-nini d aqbayli, ça veut tout dire, tella deg-s lefhama, tella deg-s lmeɛna, tella deg-s tutlayt, yella yidles, tella yiwet, yerna tagi tesɛiḍ-tt mliḥ. Wagi, yella nnif-nni deg-s, ay aḥbib. Eh ben donc, serreḥ-as-id, di lxaṭer n wid i ɣ-d-yettwalin, zeɛma kečč d aqbayli, sɣur Muḥ Bugasi. Llan les repères, mais y a pas de référence. Llan les repères. Ah, ilaq ad tt-id-naf, la référence-nni, ilaq ad tt-id-naf a gma. Waki, asefru-agi zeɛma kečč d aqbayli, bac kan win as-d-yeslen ad iẓer à peu près. Ya ima ad yaf iman-is deg-s, ya ima ur yettaf iman-is. Yal yiwen amek. Hedreɣ-t-id ɣef aṭas di tmurt n Leqbayel, llan aṭas. Wid i d-irebban atmaten. Wid i d-irebban arraw n leɛmum. Abeɛda tamsalt-agi n watmaten d-rebbi atmaten, melmi meqqrit yakk, d nitni i yezwiren ara. Amek i k-qqaren, win yebɣan aɛdawen, irebbi aggawen. Wagi d ayen illan, d ayen i ɣ-d-teǧǧa, akken qqaren, la réalité, d ayen i nettwali, d ayen i ɣ-d-teǧǧa tilawt. Meɛna, ass-agi, tilawt-agi, ad s-d-nsel srid sɣur Muḥ Bugasi. Atan usefru di lxaṭer-nwen. Zeɛma keččini d aqbayli. Zeɛma keččini d aqbayli. Ayen ihi gma-k asmi yeɣli, s tiṭ n weɛdaw i tḥekkreḍ. Iqsed-ik-id ar tdukli, tjemɛeḍ-as-tent-id urkelli, s wul n weɛdaw i tnekreḍ. Si temẓi-k baba-k ur yelli, netta irebba-k-id amzun d iḍelli. Mi yeɣli, s wul n weɛdaw i tḍeggreḍ. Iban-as-d wexṣim am keččini d ulli. Tekkreḍ ar zzedwa d ucali, teddiḍ yid-s tesḥerceḍ. Teddiḍ yid-s tɛemreḍ. Meɛna, lukan telliḍ d afeḥli, ma yella ddeqt n gma-k ur teḥli, ar lferḥ aɛdaw tezwireḍ. Ur ḥwaǧeɣ ara ad tetqellqeḍ fell-i. Nekk weḥd-i i d-bdiɣ tikli, azal n dadda-k tessneḍ. Ar medden Ṛebbi yeflali. Kečč muqel udem-ik ar lemri wali, amur-ik di tegmat tɣummeḍ. Lhedra fell-ak i tettili, win tluɛaḍ ad k-d-yettektili, abernus n ddel tesburreḍ. Si zik ssneɣ-k d amuɣelli, win ur k-nessin ad yettɣili, abrid ar lkeɛba tneǧreḍ. Di rreḥba n tegmat ur nettemlili. Yir tagmat lefraq ay d lɛali. Lxiḍ-nni n tegmat tgezmeḍ. C'est bon, laman ur yelli. Nekk, mmi, yelli, di lferḥ lǧiha-nneɣ tḥermeḍ. Ad aymi qqaren zik-nni lḥewj n widi, i qqaren i widi xali. Tfehmeḍ neɣ ur tfehmeḍ? Nekkini? Mačči kečč. Neɣ d aymi qqaren zik-nni d lḥewj n lwali i yeqqaren i widi xali. Tura tfehmeḍ neɣ ur tfehmeḍ, c'est-à-dire, daki, ccɣel am akken on s'adresse à quelqu'un. Yal yiwen ad yeɛqel iman-is. Yal yiwen ad yeɛqel iman-is, u yal wa, win iḥussen belli daxel i yella, ad yezwi iman-is. Ad yezwi leɛyub-is, wa nenǧer abrid ɣer zdat, axaṭer ulac acu yessawaḍen am tidet, ulac acu yessawaḍen am tdukli, am tegmat. Tanemmirt-ik a Muḥ ɣef usefru-agi, d ayen i yellan di tilawt i ɣ-d-yewwi, meɛna akka d lewṣaya, i akken yiwen ad yeɛqel iman-is, u ad yezwi icuḍaḍ-is seg wayen akk i t-id-ineṭḍen. Donc Muḥ, akka, ur d-yeqqar ara kan ayen aɣ-iɛeǧben, yeqqar-d aussi ayen aɣ-yessakin, ayen deg waydeg ara aɣ-yenḍer akken ad neldi allen, ad nwali timsal akken i iwata. Mais Muḥ, yella daɣen yiwen n usefru i txedmeḍ, d'ailleurs, ḥemmlen-t aṭas yemdanen, Leqbayel ladɣa, winna anda akken i s-tenniḍ d acu i d-nnan deg uǧernan. Wagi yexdem daɣen tir, d'ailleurs nezmer ad t-naf même di YouTube. U aṭas n leqdicat-ik i yellan di YouTube. Llan wid xedmeɣ nekk, llan wid xedmen wiyiḍ, seg wakken i k-ḥemmlen. Win umi teɛǧeb lḥaǧa i tt-ixdem. Eh ben, ça fait plaisir. Donc, d acu d-nnan deg uǧernan? Ama zik, ama ass-a. Kif kif. Ur yelli wacu i ibeddlen? Walu, walu. Ur yelli wacu i ibeddlen. Ṣafi, mazal-aɣ d lmerqa-nni i d-nḥemmu. Ah, non. Ajernan, c'est un outil, d'ailleurs, ur ẓriɣ ara iwumi-t. Ibeddel abrid ahat. Ibeddel abrid. Tura win yebɣan ad yetqellaq ad yaɣ ajernan. Ṣafi, irennu-d lhemm. Win yebɣan ad yerfu ad yaɣ ajernan. Win yebɣan ad iḍeyyeɛ lweqt ad yaɣ ajernan. Awi-yaɣ-d abruy seg usefru-yagi. Abruy seg usefru-yagi, a Ccix Ḥsen, wellah ma yewjid. Ṣafi, yekcem ɣer la mémoire, dayen. Yekcem ɣer la mémoire, la mémoire tenquqel. Ad k-yeḥrez Rebbi. Acu kan, mbeɛd kra n ssin, après ɛamayen, acu, en 2015-nni dɣa, daki acu d-nnan daɣen, après tella taɣect-nni i d-yeffɣen i lprodwi-nni, nniɣ-d yehwa-yi. Ah, bah oui. Tella acu d-seknen daɣen. Ha, bah, tinna, tinna n ujernan, daki ɣef la télévision, acu d-seknen daɣen. Di la télévision, xaṭer aṭas yettwalin télévision, parce que ilaq ad iwali télévision. Ur tt-yettwali ara, s temsalt-nni n lebɣi, neɣ am akken i ilaq ad yella wacu ad d-yesfaydi. Akini ttwaliɣ tilivizyu, il est là, yesmuqul tilivizyu, mais lukan as acu yettlaɛben, akini ula. Lmux-is yesewweq. Ulac-it. Ulac-it, ouais. Ulac-it. Axaṭer ayɣer ur yettɛeqqal ara iman-is daxel? Tura daki di la télévision, à peu près, nehder cwiya ɣef wayen yeḍran di tilivizyu, ɣef wayen i ɣ-ttwalin tilivizyu, anda yella, warren-d, skin-d lbarlaman, les députés, mec n saman, tteksin di laman. Sefren-d ɣer ad s-yellin. La paye tettali. Acu yewwi-s-an xedmeɣ taɣect-agi, yiwen, tɛedda-d yiwet lweqt, mačči nekk i tt-iwalan, anida les députés demanden la prime i Karim Lɛid. Ah bah oui. Acu ara d-yini umeɣbun? Acu ara d-yini umeɣbun meskin, kul ass yettader. D'ailleurs, tella di taɣect-agi, à peu près, c'est des exemples. Am la chanson-agi, ikabaren i d-nniɣ seg din. Llant aṭas. D ayen yettwali umdan, ladɣa afennan, i d-yerra akkagi d asefru, u yecna-tt-id, u yeɣra-tt-id, u yewwi-tt-id, akken ad slen medden. Lukan ad k-iniɣ, a Muḥ Bugasi, taggara-agi, di yennayer-agi iɛeddan, yennayer useggas-agi, mačči am yennayer-at iɛeddan, s wacu, s tirza n Cacneq ɣer Tizi Wezzu. D acu ara tiniḍ ɣef wawal-agi? Cacneq ɣer Tizi Wezzu. Est-ce que yella melmi i tt-id-imaginiḍ? Jamais. Asmi tuɣal d tilawt, d ṣṣeḥ, tura ass-agi tzemreḍ ad tṣubbeḍ ar Tizi Wezzu, ad truḥeḍ ad txedmeḍ la photo rrif n Cacneq. Ur cukkeɣ ara. Ayɣer? Akken werɛad ṣubbeɣ Tizi Wezzu. Ah, bah, yiwwas ad neddukel ihi nekk yid-k. Voilà. Wa d-ngerrez la photo dinna, wa ad tt-nerr ar les réseaux sociaux, axaṭer, sincèrement, d iseɣ ameqqran ad nesɛu Cacneq di Tizi Wezzu, axaṭer akken qqaren s yes i yebda leḥsab n lkalandriy-nneɣ. Ass-a, akken qqaren, iban-d d acu-ya. Ur nezmir ara ad nenker, axaṭer akken qqaren ayen yexdem d iseɣ ma nuder-it-id, d iseɣ ma nwala-t, d iseɣ ma nruḥ ad t-nwali akken i iwata, wa d-nemmekti yakk amezruy-nneɣ, seg wasmi i yebda leḥsab ar ass-agi, ad tettwaliḍ acḥal d leqrun aya, qrib 30 n leqrun. Ttwaliɣ, Ccix Ḥsen, ttwaliɣ lɛibad ttṣewwiren dinna, heddren ɣef Cacnaq. Ah, c'est normal. Dinna, wa k-yeqqar ayɣer akka d llebsa-agi i yelsa, wa k-yeqqar ayɣer akken iga, mais kul yiwen acu yesɛa lderwa ad d-yini ayen ad d-yini ayen yebɣa, mais tilawt tella, amezruy yenna-d. Mi daɣen, axemmem-agi, mačči yiwet imudd ara akk Rebbi lɣaci. Ah, bien sûr. Ah, tura ẓriɣ ad tettxemmimeḍ ayen ad ttxemmimeɣ, dagi, dagi nemsefham. Dagi ulac wa iqamren. Nekk ad ttxemmimeɣ i Cacnaq lui-même acu ad d-yini ɣef lɣaci-nni. Ah, tura dinna, ilaq ad t-nesteqsi. Mais keččini waqila testeqsaḍ. Ur t-steqsiɣ ara, à peu près. À peu près, ttimajinaɣ acu ad d-yini. Ad s-tiniḍ i yiwen, ayɣer akka telsiḍ akka, acu k-idexlen, acu lsiɣ? Mi keččini tura, ass-agi, asefru gar ifassen. Timajiniḍ-d akk d acu i yettxemmim Cacnaq, imi t-id-wwin ɣer Tizi Wezzu. D acu tenniḍ? Mačči acu yettxemmim, yezmer ad ixemmem. Neɣ d acu yettḥulfu? Lukan s kra n win iɛeddan iṣewwer, ad yerr iman-is deg umkan n Cacnaq. Ih, ya ddini. Ah, dagi, ihi ḥareɣ ad sleɣ. Serreḥ-as-id, a gma-tneɣ Muḥ Bugasi, i usefru-agi i txedmeḍ ɣef Cacnaq, u yerna mazal-t yettfuru. Yettfuru? Ah, mazal-t yettfuru. Tajmilt-ik d tameqqrant imi ɣ-d-tewwiḍ asefru-agi. I lukan iwwas Cacnaq ad d-yaki u ad d-yenṭeq, s wacu n lluɣa ad d-yehder? Teḥrem ar d-yedduqqes, ar d-yebbeɛzeq. Mi ara d-yaf iman-is yelseq di tizi sens giratoire. Ad yekkuffet, ad yedhec, ad yeɛweq. Ansi d-iɛedda umsewweq, ad yerr ɣur-s ad iṣewwer. Ur t-sbedden ara même pas akken ilaq. Ad yecɛel asmi ara d-ifaq ar Wad Ɛisa i iḍewwer. Yelli ifassen-is, nekkini nwiɣ yeḥdeq. Am akken yebɣa ad iseffeq, neɣ ahat yebɣa ad yezwi aɣebbar. Udem-is yettban-iyi-d cwiya ixaq, si ɛeyyu, neɣ si nnehtat, neɣ si leɛcaq, pourquoi pas. Yettban yenɣa-t uḥebber. S lexyuḍ-nni akk i iɛelleq. Acu yelsa d iceṭṭiḍen neɣ d ibeḥnaq? Ur yettban meẓẓi, ur yettban d amɣar. Nnan-aneɣ-d d zzaɛim, yeǧhed, d lɛimlaq. Tebra ur d-yessekker ula d amennuɣ ad s-yeɛreq. Ad yuɣal ansi d-yekka yerra-t ḍar. I ma tuta-d ccetwa, rrɛud, lebraq, neɣ yuta-d yiṭij s lḥamu yeḥraq, heggit-as tazdarit meqqar. Ggwadeɣ asma ad isla bu lmiṭreq, s yisṭif ad d-yelḥeq, ad s-itekkis umerṭ akked umenqar. Imi nekkni nesɛa tagmat, nesɛa leḥmeq, ad yettruẓ deg-s wass nmudd lḥeqq. Axaṭer d Leqbayel-nneɣ yernu meqqer. Netta fell-as axaṭer d aqbayli yerna meqqer. C'est bon. Cacnaq ur d-inṭeq, ur d-inṭiq, ur d-inṭeq. Yesɛa iɛdawen, yesɛa lerfaq, mačči d ccɣel-iw, yiwen amar. Tanemmirt-ik, akka tefkiḍ-d tikti-k, ẓriɣ aṭas i yettxemmimen am keččini, llan wid daɣen ur k-nettwafaq ara, sɛan ṛṛay-nsen, sɛan tikti nniḍen, meɛna akka, ilaq yal yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. Tura Ccix Ḥsen, lazem ad k-d-gezmeɣ ameslay s tament. Mačči d aɣbel, a gma. Yernu s tament-nni taḥawlit n 500 000 kilu. Ba, xas rnu-yi-d ciṭ ihi. Ẓid ad d-dda Meḥduq, rnu-yi-d ciṭ. Parce que ma s tament-nni n ssuq ad txesreḍ di l'affaire. Asefru-agi n Cacnaq, je ne critique pas, ur d-kkateɣ ara di Cacnaq. Bien sûr, iban. Loin de là, xaṭi. C'est un point de vue. D ṛṛay-ik, u yezmer ad yili d ṛṛay n waṭas n yemdanen. Acu yuɛren di le poète, lukan ay d-testeqsiḍ en tant qu'enseignant, mačči d l'école, ad d-nini acu tenniḍ i Cacnaq, ad k-iniɣ a Ccix Ḥsen, lukan ad tessusmeḍ, ay axir, iɛedda n tqehwi, d'accord, mais Cacnaq. Lukan ay d-testeqsiḍ en tant qu'acteur, en tant que comédien, ad k-iniɣ a Ccix Ḥsen, nekkini xaṭi, ça me regarde pas. Mais imi d amedyaz, fkiɣ tamuɣli en tant que d amedyaz. Voilà. Ayen ttwaliɣ di Cacnaq, et j'essaie de me mettre à sa place. Maɛlic, d wagi d le rôle n umedyaz, n ufennan. Ilaq ad d-nini ma ilaq ad s-ngerrez amcaḍ, ma ilaq ad s-nessexerbac amcaḍ, maɛlic. Axaṭer tura nezmer ad neddukel di tikti, nezmer ad nemxalaf, mačči d aɣbel. Wagi d ṛṛay-ik, et tu l'assumes bien, je le sais bien. Je l'assume, a Ccix Ḥsen, tura, yaxi meqbel ad d-yas ar Tizi Uzzu, d-yusa ara kan akka kkren ṣṣbeḥ iwin-t-id. C'était planifié. Nekkini j'aurais aimé Tizi Uzzu s abernus, par exemple. Eh ben, tanemmirt-ik, wagi d ṛṛay-ik. Tura ad nuɣal ar yiwen le clip, wagi dɣa d mmi-k i d-yettekkan deg-s. Ɣef wacu le clip-agi? Le clip isem-is Tiɣri Igerdan. Tiɣri Igerdan, d'ailleurs le clip-agi d mmi-k Amin i d-ileɛben deg-s. Acḥal di leɛmer-is? Asmi i t-yecna, yella yesɛa 6 snin. Allah ibarek, d ayen yessefraḥen. Donc, yurar-it-id netta akked teqcict nniḍen, isem-is Kenza Ddeḥmani. Dɣa akka, ala netta i d-yeffɣen deg warraw-ik, iḥemmel akk lecɣal-agi? U Amin-agi daɣen yella di le clip nniḍen tura ad d-iɛeddi, asmi yecna di le clip-agi nniḍen yesɛa 4 snin. Allah ibarek, ṣafi, twehhaḍ ar leqdic-agi ɣef zik lḥal neɣ weḥd-s kan? Xaṭi, ur t-wehhaɣ ara, akken mexdum. Ilul-d i lfen ula d netta. Tura semḥ-iyi ɛla kulli ḥal ad d-iniɣ s lluɣa nniḍen, on ne devient jamais artiste. On est artiste. On ne devient jamais, ad tuɣaleḍ d afennan. Iteddu-d. Soit tluleḍ d afennan, soit tluleḍ d afennan. Eh ben oui, iteddu-d deg idammen, akken i t-qqareɣ ula d nekkini, lukan mačči d jeddi i yellan d amedyaz, ur ttiliɣ ara dagi. Donc, ula d nekk ar jeddi Ɛli n Sɛid, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i d-wwiɣ aẓar-agi n tmedyazt, daymi i nuɣal ass-agi nesmudyuz. Donc, gma-tneɣ Fuad, sɛeddi-yaɣ-d ihi leklip-agi n Amin Bugasi, walit-d tiɣri n imeẓyanen, tiɣri n igerdan di leklip i ɣ-d-ihegga gma-tneɣ Muḥ Bugasi. Atan ihi ɣer ɣur-wen, qqimet-d yid-s. D acu n ssebba mi teqwa lgirra di mkul timura? Tanemmirt imi d-teqqimem dima yid-neɣ, twalam-d leklip-agi i d-xedmen ibaḥanen-agi, Amin akked Kenza. Ad sen-iniɣ tanemmirt, ad ken-iḥrez Rebbi, ula d kenwi yeḥwaǧ-iken lfen. U tanemmirt daɣen i gma-tneɣ Muḥ Bugasi i sen-yefkan tagnit ad d-inin ayen ttxemmimen, ad d-inin ayen ttḥulfun, u ad ttekkin di leqdic adelsan-nneɣ, axaṭer ass-agi taqbaylit teḥwaǧ leqdic n yal yiwen, ama d ameẓyan, ama d ameqqran, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d amɣar. Tazeqqa n Leqbayel teḥwaǧ yakk arraw-is, yal wa s lǧehd-is, yal wa s tmussni-s. Ma uɣaleɣ-d ar ɣur-k a Muḥ, ad k-iniɣ, d acu ad tiniḍ di Leqbayel? Acu ad iniɣ i Leqbayel, uqbel ad uɣaleɣ acu ad iniɣ i Leqbayel, ad qqimeɣ i lklip-nni n warrac-nni. Di lklip-agi n warrac-nni. Xaṭer l'idée tusa-d sɣur sin icennayen n Buɣni, xedmen des chansons yeqran, Belqasem Lɛubi akked Karim Mexluf. Eh ben, dɣa nettsellim fell-asen, u ad sen-nini tanemmirt. Mais l'idée-agi ad tt-ɣnin yeqran, d nekk i sen-tt-ifkan. Eh ben, dɣa, très bien. Eh ben, tanemmirt-ik, akka. Ulac win i k-neqqaren i t-yeḥyan irkelli, meɛna akka, mi ara neddukel igerrez mliḥ, axaṭer yal wa ad d-yefk ṛṛay-is, après tikti ad tennerni, wa teɛǧeb i lɣaci, wa texdem idles-nneɣ akken iwata. Donc, ma nniɣ-ak Leqbayel, acu ara d-tiniḍ? Acu i ḥsen Leqbayel? Mais en tant que poète, hein, d amedyaz. Mačči d Muḥ Bugasi. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. En tant que Muḥ Bugasi, ur yesɛi akk tamuɣli akk. Ah oui? Walu, walu, walu. Tjemɛeḍ kan iman-ik. Ur yesɛi akk tamuɣli. Yesɛa tamuɣli en tant qu'acteur, yesɛa tamuɣli en tant que d amedyaz, en tant que... Mi yeḥqa dɣa, deg wigi akk, lecɣal-agi akk i txeddmeḍ. Anwa deg waydeg i tettafeḍ iman-ik? Chanteur, poète, acteur, scénariste, réalisateur, anda tettafeḍ iman-ik? Ttafeɣ iman-iw di lmusiqa, deg isefra. Ttafeɣ iman-iw surtout di teḍsa. U ttafeɣ iman-iw mliḥ am keččini ɛla kulli ḥal, ttafeɣ iman-iw mliḥ di tkuzint. Oh, tessneḍ ad tessewweḍ? Cwiya. Ihi aql-iyi-n, heggi-d un plat lɛali. Cwiya. Ayba, tanemmirt-ik. Daɣen, keččini yellan d aselmad n tefransist deg uɣerbaz amenzu dinna di Tizi Ɣennif. Bon, ass-agi d ṣṣeḥ teffɣeḍ retraite, mais teẓriḍ, mi ara neṭṭef akkagi une classe, llan deg-s 30 neɣ 40 n warrac, yal yiwen amek iga, yal yiwen amek yettxemmim, yal yiwen d acu n weswir i yesɛa. Donc, tesɛiḍ akk timetti daxel. Est-ce que yella melmi akka i k-d-tusa tehregt ɣef wayen akk tettwaliḍ daxel n uɣerbaz neɣ daxel la classe-nni anda tesɛiḍ arrac-nni tesselmadeḍ? A Ccix Ḥsen, s lemɣawla kan, c'est pas facile d'être un enseignant. Aql-ak aql-i 33 sna. Être enseignant mačči d akersi akked ibeddi akked lbiru. Zik, l'enseignement, déjà, les élèves, ttwaliɣ-ten, c'est le futur public. Donc, j'avais pas droit à l'erreur. Ah bah oui. Ah bah oui, d nutni. Parlons de la poésie, parlons de la ḥaǧa artistique, j'avais pas le droit, parce que ttwaliɣ belli wid ad d-imɣuren, c'est un futur public. Ah bah oui. D'ailleurs, akka tura, il y a des réalisateurs ɣran ɣur-i. Allah ibarek. Il y a des acteurs ɣran ɣur-i, les projets prochains, llan les acteurs ɣran ɣur-i. Neqqim akken d imeddukal. D ayen yessefraḥen. Un élève, ma k-d-iruḥ à la classe, il n'est pas uniquement élève. Mačči kan, ah oui, ur teẓriḍ yal yiwen deg-sen acu d-yewwi. Ur teẓriḍ acu ak-d-imudd ar zdat. Ah ben oui. D ayagi, d'ailleurs, nekkni akka s iselmaden, nferreḥ mi ara nwali arrac-nni akk nesɣar, mi ara réussin di tudert-nsen. Wa ad yuɣal d ṭṭbib, wa ad yuɣal d amesǧernan, wa ad yuɣal d asegbar, wa ad yuɣal d, kul yiwen d acu ay yuɣal. U nferreḥ mliḥ mi ara ten-id-nemlil, ad ɣ-d-ini d acu wwḍen, d acu xedmen et tout. Ayagi, u daɣen ur ntettu ara belli llan d nutni deffir aṭas n tekta ɣef i neqdec, ɣef i nura. Serreḥ-as ihi. Seg-sen i teffɣen leḥbab, seg-sen i teffɣen yexṣimen, seg-sen. Ben oui, normal a gma. Donc ihi ɣer-aɣ-d asefru-agi ɣef Leqbayel, atan di lxaṭer-nwen, kunwi a Leqbayel, anda ma tellam, d asefru sɣur Muḥ Bugasi. Asefru-agi kkseɣ-t-id si taɣect, isem-is Leqbayel. Taki d tin yeffɣen deg 1992. En qrib 30 sna. En 92, asefru-agi kkseɣ-t-id si taggara n taɣect, kemmleɣ-as. Tleqqmeḍ-t. Leqqmeɣ-t. Tecfam asmi nettɛeggiḍ deg iberdan. Kida, ṣṣeḥ, je m'adresse directement à Leqbayel. Tamuɣli direct ɣer D ayen yellan. Xaṭer, a Ccix Ḥsen, nhedder xir nekk yid-k. C'est un problème. C'est une qualité, c'est un défaut en même temps. Leqbayel ur ḥwaǧeɣ ara ad issineɣ win yellan akka tura di les îles Canaries neɣ win yellan Tizi Uzzu. Ccɣel d azrar, Tessneḍ azrar, teqqarem azrar. Yiwen lxiḍ i ɣ-yeṭṭfen akk, lukan ad tgezmeḍ di tlemmast, ad d-ɣlin. Donc, ma ssneɣ Ccix Ḥsen amek yexdem, ur ḥwaǧeɣ ara ad issineɣ aqbayli deg umkan nniḍen. Nous avons presque les mêmes références. Ah, bien sûr. Yiwen yidles, yiwen umezruy, yiwen unad, ça fait donc, ilaq ad neɛqel iman-nneɣ. Tecfam asmi nesɛeggeḍ deg iberdan, i wakken yiwwas ad d-nban, ha-t-an ass-agi nban-d. Tagmat d nekkni i tt-inudan, temmečč d nekkni i tt-yebdan, ddɣel deg-neɣ yettlal-d. Neqqel gar-aneɣ am izerman, ad ggalleɣ jmaɛ liman ar tagmat-nni ma teqqim-d. A leɛǧab, yak d nekkni i tt-yebɣan. Amek a taggara d nekkni i tt-yenɣan? Ay aqbayli, ay aqbayli, tfakkeṛ-d. Tfakkeṛ-d, ɛqel win i k-yutan. Wid i k-yutan. D aɛdaw neɣ d gma-k, ha-t-an. Trefdeḍ-t, fell-ak iḍur-d. Tuɛar taḍsa n wuglan. Tuɛar tiyita n imawlan. Af annect-nni zeɛma n zik nekker-d. Mi neɣli wid i ɣ-id-yufan. S tegmat n yergazen-nni yekfan, mi nesbedd tigejdit ad tmal-d. Kksen-aneɣ-d ẓrubat, ɛran yakk ifergan. S ẓrubat-nni-nsen i ɣ-d-igran, mi negra tiɣri ur ɣ-tettuɣal-d. Ahat d annect-agi i d aɣ-yuran. Ciṭuḥ-nni usirem i d-yeggran, iḥuza-t lefcel, ineɣl-d. S wawal nesmurḍus deg wussan, s wid iruḥen neɣ s wid i d-yusan, tagmat tegguma ad teḍher-d. Tefka-yaɣ-d teswiɛt, nuɣal am umeksan i yeksan, ihedder weḥd-s ur yuksan. Tameddit yessusem, inehher-d. C'est bon, dayen ifuk laman. Fuken lehdur, fuken imetman. Awal akka aneggaru ad t-ǧǧeɣ i uqbayli akken i s-yehwa ad s-ikemmel. Tanemmirt-ik. Akka, ma yella gma-tneɣ Muḥ Bugasi ihder-d ɣef leɛyub-nneɣ, akken kan ad ten-neɛqel u ad ten-nezwi. Ilaq ad d-nedduqqes u ad d-neṭṭurrec, axaṭer leɛyub, yella wayen nezmer ad nesupporti, yella wayen ur nesupporti ara, mais ilaq ad ten-nekkes irkelli, ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad neɛqel iman-nneɣ, yal yiwen ad yeṭṭef abrid-is, meɛna l'essentiel ad nexdem laṣel, ad nexdem idles-nneɣ, akken ad neqqim d nekkni, u azekka ad d-afen later-nneɣ, u ad kemmlen deg ubrid-nneɣ. Tanemmirt-ik a Muḥ. Tura ad nɛeddi ɣer gma-tneɣ afennan amecṭuḥ, Amin, deg yiwen le portrait, di kra n ddqayeq kan, sinna ad t-id-netbeɛ s yiwen le clip nniḍen. Azul a Amin. Azul fell-awen. Tettɣenniḍ, acu tettɣenniḍ keččini? Ttɣenniɣ ɣef lgirra, ttɣenniɣ ɣef xuya Ṭuṭaḥ, ttɣenniɣ ɣef Muna. Anwa i k-yemlan akk tigi? Baba-k? Baba yenna-d rǧiɣ ad d-isuffeɣ CD wayeḍ. Ad d-tessufɣeḍ CD-inek? Ala, ssufɣeɣ-t-id déjà, ttṛaǧuɣ ad d-isuffeɣ wayeḍ yernu. Yelḥa ciṭuḥ? Yelḥa, ata ɣur-s. Ah, yelha. Ad s-d-nsel mbeɛd ihi i CD-agi-inek? Ah. Ad tettheggiḍ amaynut, tettheggiḍ ajdid? Ah. D acu-t? Neɣ mazal d-iban ara? Ẓer ara, ad ak. Txeddmeḍ timeɣriwin neɣ ur tettɣenniḍ ara timeɣriwin, neɣ tettɣenniḍ? Ttɣenniɣ merra, merra imeɣra n xali. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt ula d kenwi. Tiliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa yegujel, iggra-d awḥid. Acḥal n lerwaḥ i yestegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa yegujel, iggra-d awḥid. Acḥal tkerwas yettuten, acḥal i yenneqlaben. Kra jerḥen nnecmaten, kra gujlen, kra ɛaben. Acḥal tkerwas yettuten, acḥal i yenneqlaben. Kra jerḥen nnecmaten, kra gujlen, kra ɛaben. Deg iberdan nettwali-ten, s lerwaḥ i ttlaɛaben. Imumi jhal annect-en, i lɣaci ḥemqen zerfen. Acḥal n lerwaḥ i yestegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa yegujel, iggra-d awḥid. Si leḥmaq, acḥal n lerwaḥ i yeɣlin, si tteqlaq, si tteqlaq ay yettrun twaculin. Acḥal tacafcaq ččuren leswaq, buha lmenṭaq, abrid la ineqq ayen din. Buha lmenṭaq, abrid la ineqq ayen din. Rruḥ babaḍ iɛelleq ɣef tkerrust n wayeḍnin, s ttawil ken d uxellaq, lmut tettawayen din. Acḥal n lerwaḥ i yestegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa yegujel, iggra-d awḥid. Ay aḥbibi yeqwa ddḥis, yexmec webrid si tkerwas. Acḥal yeffɣen s tkerrust-is, d axeddam neɣ d aḥewwas. Ay aḥbibi yeqwa ddḥis, yexmec webrid si tkerwas. Acḥal yeffɣen s tkerrust-is, d axeddam neɣ d aḥewwas. Wa yelɛeb s ddunit-is, i sbiṭar yufa-t-id wass. Wa yeǧǧa-d din tudert-is, yemmut deg ujel tarwa-s. Acḥal n lerwaḥ i yestegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa yegujel, iggra-d awḥid. D lmiyat, wa yemmut, wa yegujel, wa iɛaf, s laksidat, s laksidat, ay yuɣal webrid yesserhab. Sbiṭarat, lǧanazat, buha tifrat, abrid nerra-t am rrebrab. Buha tifrat, abrid nerra-t am rrebrab. I lɣaci la yettmettat, wa yerreẓ, wa yenneqlab. Arrac, irgazen, lxalat, la ttmettaten bla leḥsab. Acḥal n lerwaḥ i yestegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa yegujel, iggra-d awḥid. Ssebba mačči d abrid neɣ d kemm a tanehhart. Jhala deg ubrid la tettzid, ḥemqen akk ttun laxert. Ssebba mačči d abrid neɣ d kemm a tanehhart. Jhala deg ubrid la tettzid, ḥemqen akk ttun laxert. Kul yiwen amek yettɛemmid, yeqwa llɛeb s tudert. Aṭas lerwaḥ ay aḥbib, a tesseblaɛ tmeqbert. Acḥal n lerwaḥ i yestegliḍ. Abrid ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa igujel iggra d awḥid. Uh, acḥal n lerwaḥ i yes tegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa igujel iggra d awḥid. Uh, acḥal n lerwaḥ i yes tegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa igujel iggra. Uh, acḥal n lerwaḥ i yes tegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa igujel iggra d awḥid. Uh, acḥal n lerwaḥ i yes tegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa igujel iggra d awḥid. Uh, acḥal n lerwaḥ i yes tegliḍ ay abrid, wa yemmut, wa yejreḥ, wa igujel iggra. Donc, tanemmirt i ufennan-nneɣ Muḥ Bugasi ɣef tmuɣli-agi-ines, ɣef les accidents-agi n ubrid, a ɣ-iṣer Rebbi. Kunwi a wid inehṛen, ttḥadaret, qadret leqwanen n tikli, qadret leqwanen n tenhert, akken ur ttilint ara, axaṭer twalam acḥal n leɛyuba i d-yeggran, acḥal i yemmuten, acḥal. Donc, ḥefḍet mliḥ tanhert, nehṛet akken i iwata, ladɣa mi ara truḥem ad tesɛeddim lpermi, dinna i ilaq ad tḥefḍem akken i ilaq, akken mi ara truḥem ad teṭṭfem ṭumubil, le volant gar ifassen-nwen, ad tnehṛem akken i iwata, wa ɣ-iṣer Rebbi, ad iṣer akk lmumnin. Donc, leḥder yugar leqḍaɛ, akken qqaren, ma d keččini a Muḥ tajmilt-ik, imi terriḍ tamuɣli neɣ lwelha-k ɣer wugur-agi, ad tettwaliḍ dɣa taggara-agi qwant les accidents deg iberdan-nneɣ. Ttwaliɣ acu la iḍerrun, mais nekkini acu ur fhimeɣ ara, le clip-agi muddeɣ-t ar waṭas n leǧwayeh win ad t-id-sɛeddin. Yef yiwet n l'image nnan-ak ilaq ara tili, alors que deg iberdan ttwali. D ayen i nettwali. Pire que ça. D leɛǧeb. Acu awal nɛedda-d di tazwara, afennan, par définition. D wagi d le rôle-ines. Ma nniɣ-d ayen i yi-ɛeǧben, ttuqenɛeɣ belli yeɛǧeb-iyi. D tinna kan i d lḥudud-nnes. Bien sûr, tura akken qqaren tamuɣli temxalaf seg wa ɣer wa. Afennan yebɣa, akken qqaren, ad d-ibeggen ayen illan, yebɣa ad yerẓ kra n les tabous. Meɛna llan wid ur nettwali ara akka. Ɛni yella win ur tḥuzen ara les accidents, ɛni samaɛen, yella win ur ḥuzen ara indirectement neɣ directement. D'une manière directe neɣ indirecte. Mu mačči d la famille d aḥbib, mu mačči d aḥbib d tamusni, mu mačči d tamusni d lǧar. Le clip-agi, ahat nezmer ad t-naf di YouTube neɣ ala? YouTube yella. Yella, eh ben, dɣa, amek i nezmer ad t-naf? Ba tḥewṣeḍ ad tafeḍ. Amek ara nmarki daxel unah-nni? Muḥ Bugasi, Abrid. Voilà, akkagi kunwi i yebɣan ad tɛiwdem ad twalim, akken qqaren, le clip-agi, tzemrem ad txedmem Muḥ Bugasi di YouTube, ad ternum Abrid, dɣa wen-d-iffeɣ, axaṭer ladɣa qwant, akken qqaren, tiddukliwin i iqeddcen deg wannar-agi. Ula d le clip-agi n warrac yella, le clip-agi n warrac nɛedda-d kan s lemɣawla, c'est un clip sous-titré anglais-français. Eh ben, tzemrem daɣen ad twalim, isem-is le clip-agi? Isem-is Tiɣri n Yigerdan. Tiɣri n Yigerdan. Donc, akka, wid iḥemmlen akk annar-agi n YouTube, tzemrem ad tafem leqdic akk n Muḥ Bugasi, ula d le clip-agi f aydeg i d-nehder tura. Ma nuɣal ɣer isenfaren n Muḥ Bugasi, d acu i la ɣ-d-yettheggi, neɣ d acu yellan di tmermiṭ-nni? Akken qqaren akken s tṛumit, il y a tout et il y a rien. Yella kullec, ulac walu. Ah, wala, nekk ẓriɣ yella kullec u yella wayen ad d-ittewwan. Ad t-id-awiɣ kan s lemɣawla, parce que serreḥ-as-id. Ssneɣ kečč tḥemmleḍ lemɣawla. Ah, wala, yella wanda ttɣawaleɣ, yella wanda s leɛqel. Ad t-id-awiɣ anda akken tettɣawaleḍ. Ah, d'accord, voilà, dagi nemsefham ihi nekk yid-k. Le rôle n Belqasem di Bergaz. Ah bah oui. C'est un rôle imposé. D'accord. La condition inu bac ad contribuer à la série-nni, bac ad corriger, bac ad xedmeɣ deg-s, la condition, c'est que le rôle n Belqasem d kečč ad t-id-ilɛeb. D nekk. D kečč i t-yextaren. Ayɣer? Est-ce que yettemcabi-yak neɣ tebɣiḍ ad tiliḍ akken? Oui. Oui, mačči yettemcabi. Oui. Kul taddart tesɛa Ceɛban. Ah bah oui. Dans chaque village kabyle, yella yiwen akken. D'ailleurs, c'est une vérité. D'ailleurs, rapidement, d'ailleurs, Belqasem-agi, ad ɛeddiɣ, kecmeɣ deg imukan di Tizi, Alger, di Bǧaya, kecmeɣ, ad waliɣ win yettaṣasen, acu kini, sɛiɣ xali kif kif. D kečč. Sɛiɣ ɛemmi kif kif, nesɛa yiwen lǧar-nneɣ kif kif. Donc, kul yiwen yufa iman-is. Donc, dagi ara d-nini belli tu as réussi di le rôle. U Belqasem, mačči en réalité d Si Ɛumar. Belqasem d as-yis i yaɣ le rôle n Si Ɛumar, amek, qu'est-ce que ça va donner ? Ah, d'accord, ok. Le comportement n Belqasem, kkseɣ-t-id si le comportement n Si Ɛumar. Di lfilm-nni iɛeddan. Xaṭi, Si Ɛumar urɛad, n'a pas encore vu le jour. Ah oui, mazal ur d-ilul ara. Mazal. Ihi, ben, ad t-nettarǧu. Sya, ya hel tara, je maintiens le rôle-agi n Si Ɛumar, neɣ ala, ma ad waliɣ Belqasem, qu'est-ce que ça donne sur le marché, tura je maintiens le projet. Ah bah oui, d'ailleurs, ça a réussi, twalaḍ au point ideg les gens ttaɛqalen-k u ttaɛqalen iman-nsen, u ttaɛqalen même wid i sen-yettilin i gan akkagi, am le personnage-nni i d-tleɛbeḍ. Kif kif. Si Ɛumar, c'est un phénomène, c'est un personnage plus pointu, yeqḍeɛ ɣef Belqasem. Ah ouais. Belqasem, jebdeɣ-t-id kan si Si Ɛumar bac ad ẓreɣ. I Si Ɛumar-agi, melmi ara iwali tafat? Ncallah ya Rebbi, ndipuzat. Yettwaqbel. Aṭas iberdan i yettwaqbel. Ah ouais. Mais mazal d... Lɣaci akk rǧan, lɣaci slan belli yettwaqbel, rǧan akk ad yettwaxdem, mais pour l'instant. Saɛet-agi mazal. Deg unebdu-nni iɛeddan, meqbel le confinement-agi, donc c'était en 2018, tebdiḍ yiwen lfilm n teḍsa, dɣa dinna ɣer-wen, di Tizi Ɣennif, wanda i d-tɛerḍeḍ u ḥeḍreɣ i le tour de manivelle-ines. Anda yewweḍ leqdic-is? D winna i d Si Ɛumar. D winna i d Si Ɛumar. Ah, ben, winna c'est le comportement n Si Ɛumar. Si Ɛumar yettwali timsal akken neɣ akken, ulac dinna asmeɛreq. Eh ben, ihi, aql-i d nekk ad ken-iḍemnen, xas ad teṭṭfem iɛebbaḍ-nwen si teḍsa di lfilm-agi, imi ḥeḍreɣ deg-s asmi t-bdan, d ayen igerrzen mliḥ, ncallah ur yettɛeṭṭil ara ad d-yewjed, u ad yili akk di lxaṭer-nwen. Ma yella tesɛiḍ awal ara d-ternuḍ, ay aḥbib, atan nessaweḍ ar ɣur-k, imi ur nfaq ara daɣen lweqt iɛedda yuzzel. Nekkin awal aneggaru d amuckil. Eh ben, sers-it-id, ad s-d-naf tifrat. Nekk à chaque fois ma heddreɣ akked les journalistes, akked les émissions, sɛiɣ yiwen umeslay qqareɣ-t-id dayem, werɛad i d-nniɣ ameslay aneggaru. J'ai pas encore dit le dernier mot. Ah, wa, wa, ẓriɣ. Ah, d'accord. Walakin ass-agi awal aneggaru di tedwilt-agi, tanemmirt tameqqrant i Berbère Télévision, ad d-iɛerḍen. Nettmenni-as longue vie, teɣzi leɛmer. Tanemmirt i keččini daɣen. Bla mzeyya gma, tuklaleḍ tinnubga-nneɣ s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt i l'équipe technique. Gma-tneɣ Fuad i yellan dihinna ɣer tmacinin, netta i ɣ-d-yettgerrizen tugniwin akken ad ken-ɛeǧbent, netta daɣen i ɣ-d-yettgerrizen ṣṣut akken ad ken-in-yaweḍ akken i iwata. Awal aneggaru n tedwilt, awal aneggaru n tedwilt, ad ssawaḍeɣ sslam, mis à part leḥbab, ur kli kan leḥbab ur ten-ntettu ara, mais ad ssiwḍeɣ leḥbab i warraw-iw akked tmeṭṭut-iw faqaṭ. Tanemmirt-ik a gma, ad k-ten-yeḥrez Rebbi, u kunwi daɣen i d-yeqqimen yid-neɣ, ad ken-yeḥrez Rebbi, ad wen-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt, d teɣzi n leɛmer, ttɣamat-d yal ddurt yid-neɣ di tedwilin i wen-d-nettheggi, yal uṭṭun nettaɛraḍ ad wen-d-nawi akkagi imedyazen si yal tamaḍt n tmurt n Leqbayel, u daɣen ula di temnaḍin nniḍen n tmurt-nneɣ, anda ma llan ad ten-naweḍ u ad ten-id-neɛreḍ akken ad wen-d-awin tamment n wawal-nsen, tamment n tikta-nsen, axaṭer neḥwaǧ leqdic n yal yiwen, u ẓriɣ tettafem iman-nwen di tedwilt-agi s yinebgawen i d-nettawi. Win yebɣan ad d-iruḥ, ad ɣ-d-isiwel, ɛeslama-ines. Tiwwura n Berbère Télévision ldint am yal tikkelt. Qqimet di sser d liser, ar timlilit di tedwilt nniḍen, d inebgi nniḍen, d timsal nniḍen, di tmedyazt.